Selim et sizlerime dostlar sizlerim bölgeye ben de rast. Abi gibi. Öyle değil misin? Ettim ya. Bu videonun demeyişte Briggs Bet kampanyası. Eğer menin nur 1 promo kodun jazıp tırkelsen, sağan 260 000 tenge bonus beredi. Siltemesi komentariyada. Kesirim de. Murat. Sen kereksin. Jaqsı bol bizge jamda çıkıp kete salamız. Qalay sarılsın sizler mi birge ben Nurasjan. Qasında Nuri jäne Jan dos. Ya şıqıp atırıq biz короче. Давайте достар сау болыңдар видео аяқталды осымен. Күлей береді мына бар ғой. Қажы достар, біз осындай топ ойын картада ойнайтын боламыз және бізде қуатын маляк акула және біз андай құрбаққа. Мен не ақтағы да маляк. Құрбаққамыз ба не? Қазақстан Республикасының конституциясы ғой, ол сен бірінші маляк болу. Заң ол. Конституция мен туғаным ғой не? 30-шы август бар ғой. 30-шы август. Не ғой? 30-шы август. Мен туған күнім ғой, сол күнінше. 30-шы август. Ну. 30-шы август. 32 қару. Короче, 1-ші июльде туылған. Короче, достар, бүгін біз осындай қатшатын мынау мемді білесіңдер ғой. Қатшатын? Е, мал бергеш бол. Кәше біздің Қазақстан бойынша 19-шы бап мен конституция бойынша заң бойынша жандос бірінші маньяк бізде. Кеттік МП. Жандос өмірде де маньяк қой. Малдар. Қайт берген мен аға. Ишак бас. О, ишак сол ғой. Я! Карта да, карта да қызыл бітсе біз ұшып жүрді. Хоп! Басып үлгерген соң. Шықпай жатын десе отсын тоқайып. Ana gördü burada mı masaj? Görmeydi oldu. Arzay, neyse, tonga kan bitti ro arzay, kimse tüsü ne kadar? Bitti ro ne kadar? Öbürü kabut must not rap pro. Wo. Ne ni men arada? Kırma kuzi. Para masum şu. Ta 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 ra ta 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 ra ömür köp masnat action bas kas manaft ömür köp masnat what a tish noni it's puppy no kim no kay batır no jandos fasta sürüm sen ben üydemin men jandos sam Супер нуб. Супер нуб мен үйдемін. Жандоса жоска подсказ көрдім. Неге көт бар айтыңдар? Көт. Көт бар батыр. Кезінде. Бәрдің көт бар шығар. Сол. Жоқ, жоқтар бар ма? Жоқ, қалай сон? Жоқ, қалай сонда? Бұл баған аты. Сызығы жоқ, көтінде сызығы жоқ. Батырлар бар. Бір бұлшық ма? Иә, бір бұлшық дәу домалақ. Батыр баба. Отыр жаңа тарлыған мынаны. Жүксті. Тамақ сол жағына қарай шыға ма, ортасына шықпайды да. Батыр, батыр сияқты жүре береді да. Отырып секіріп па. Ей. Куда казал? Ехать. Магнайдан өрді ғой. Кімді ұрып жүр оны? Супер ноп мен үйде жүрмін. Супер. Супер. Неге бұл сөйтіп ауыстырып алайын ба? Я жанласы мен. Жосып пасқас көрмей саған. Мына батырдың үстінде тұрдым. Жоқ қараш. Мысалы ана. Так утоляет жажду, я чувствую себя человеком. Жоқ қара да мысалы ше. Ей. А я думал сова. Мысалға, ана батырдың атын атасы қойды да, мысалы, атасы келіп көтірді да, көті бар деп айтып қоя салды ма топы? Сол айтамын ғой, неге ол көті бар айтыңдар? Атасының көті жоқ та сосын ана. Немересінің көтін көріп қоя салған.
Бар экен деп. Алды бар батыр. Алды бар батыр десе. Мойдат. Кагыт. Э, беби шарк кон ау. Беб. А. Ол ауылда бәрінде көт жоқ дейді. А, шиг ана тулғасын көт бар. Вай-вай! Мал құры! Мал кетер! Кет, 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 кет! Кет сәл! Вай-вай-вай! Өлдірме, өлдірме, жалып, жалып! Ауырама? Тоқта! Нони, көмектес! Супернуп, мен үйден ішінде жүрм. Супернуп. Супернуп. Супер. Меганоп мен үйдемін, Меганоп. Ош. Кім ол Меганоп деген? Сен де. Ө, а, аңшын, бас, кас, манафт. Емрек. Уф, десей. Эй. Уф. Уф. О, не деген топ. Ой, креслос кішкенген деген, а? Дығанай. Емрек, көм, мас, нат, ұрып. Жанды снуп. Ер, неқтен екінші секретін бар ма не? Супернуп мен жаңа жерден шыққан. Ойбай! Меганоп тауып алдым. Мегаладон тауып алдың ба? Иә, мегаладон. Іштейді оны. Иә, ана супернуп мен қаяқта тұрғанын біледі де, бірақ таппай тұр ғой, тупо ғой. А? Ат затны. Супернуп бізде супернуп қой ғой. Супернуп деген сияқты анда мен. Жаңа неге кеш, жаңа неге кеш? Супернубай, супернубай. Ой, ой, пермао, езер соқ. Ай, ой бая. Оу. Жаңа комтаға кеш, супернуп. Бара тұрмын. Мысықтар жақ жетпей ақ. Берген. Өлдірме, өлдірме, өлдірме. Ей, 20 ақым қалды, 20. 20 ақым қалды, 20 ақым қалды. Уақыт жоқ. Отырға айтады 75 санадан. Ей, аа, тимеді ба? Жой, 75 емес е, мал. Өдір айтпа. 25 қыппын бар. Ишек. Жандас кеш, на білмей. Жандас, жандас, жандас. Тұр да, тұр орда. Тұр. Тұр да. Тұр, тұр. Просто тұр, е. Мен саған барат, мен естіпсің ода. Мен естіп тұрсын. Міне, бірінші жазда тұр. Аха. Қайдасың? Жақтама бірақ, е. Кел, міне, аха. Енді қара. Ананы бірге іздейміз. Кел, бергел. Ишек, мал. Сат дедім азам біру? Міне, міне, міне. Нақтан кіріп шықсын. Нобатқан көз шығып. Өлтір, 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 аяма, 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 өлтір. Өлтір, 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 өлтір. Аяма, аяма, өлтір. Супернуп ем ая. Өлтір, өлтір, өлтір. Жүр, топ берем, бірге іздейміз жүр. Ей, маған тиіспе, маған тиіспе, кетер. Ей, құры. Опа, қашты ғой деді. Қашты дала. Жан доста, екі ақ минут бар, ұстай алмасам ауылға. Ойбай. Аңшын, бас, космонавт. Ой, ой, ой. Ой, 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 қайсы мынау? Ой, ой, өлтірме. Ё-май, қалай. Короче, жандос. Мына не, бұрылда бұрылай ба. Тақтайшы. Тәл жанашықты яғо. Тәл жанашықты бар, пышаққа отырып кіресіне ешітке. Көп дүйім тастап отыр, ана сүмелі. Таңыз. Аш. Таңыз сесін. Шығатын жерген түсі. Ені бас шық бұтпе. А, далада, далада. Далада, далада, далада. Чыға, чыға, чыға. Далада, далада, далада. Шпим, далада. Болды, даладан. О! Красавчик. Вау! Ебой. Давай, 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 давай. Ай, ты пёрнул. А, мал. Кырмый меген, нани. Баганда. Эй! Эй! Ама не нан төбеде? Бір мент қалды, бір мент қалды, бір мент. Аңшын балыз космонавт. Өмірі көбін масанат. Ропро. Чектер. Супернуфоноя. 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 Эй! Шып кеткен ғой жерге. Не? Супернуфоноя. Ойбай. Ойбай, көзім, көзім сүт. Ойбай, сүт кетті дейсің. Сүт кетті ма, оны? Супернуп қой мынау, ә? Әп, әрі келді.
Ты же нахрен есть говорим. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ё-моё. Супер. Баны шансы мен қой керек етіп қалған. Ну, өлтіруң керек, бағаны өлтіруң керек. Жоқ, өлі қашан? Қашан? Сен қашан шанс бердің? Өлтіріп етпе, сен кіре алмадың бірінші кезде. Бағаны. Өлі шанс берген жоқсың, өлтіріп етпе. Чисто оттым мен достар, чисто. Но вести. Көрптүр мына бизде? Я да. Жанас, жанас, бериси, бериси. Бериси басы мен таппай алдың ғой ше. Дәлел. Манда кел. Ойбай, мында жер бар ғой. А. Алт. Ай, бой. Нуқтар асына, на стетрымыз да үстіне. Ай, бас, кас, мына авт. Оның үстіне ана ракета мен 1040 мен ұшып келесі оған. Нони, нони, нони. Оған ше бейтіп келесің. Не кірге отырмын? Үш бұрышты ма? Үш бұрышты білемі мен оның тапысын? Қандай үш бұрыш? Үдіре сетімді айтап. Сен дәл төбіңде тұрып табыз. Соғы үш бұрыш емес пе енді? Төбесі. Білмеймін. Жарай тұра беріңдер сол жерде. Я ана деп секіруге болады екен ғой ямай. Қаштым, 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 қаштым. Жандос. Ана жер саған ыстық көрініп отқан жоқ па? Очау! Давай, давай, давай. Вай, вай. Маған қара, маған қара, бір пышақпен болып тұр. Қарамай, қарамай, қарамай. Мә. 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 Так, достар. Яй! Бәрекелді. Тым найт бегіріп қой. Уи! Өлдір, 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 өлдір. Мұна қыпа. Шанс бермей қой түсінің де нұпсың. Тупа кет әрі. Кет, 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 кет. Ну, да, да, да. Яй! Қора өлтірме, оны ақым қалды. Оны ақым қалды, ной дезбе. Ной вообще дезбе. Вообще дезбе. Апар, апар анам. Апар, апар, апар. Эй, да, да, да. Тоже. Апар, апар, апар. Я, я, я. Либо сен, либо. Апар, апар, апар. Насқыт. Ой, да, оны ақым қалды. Мен оған жанын саған апарған жоқ. Ош көй өзі аға дүрмі алып. Әкеген жоқ мен сен. Тупа секіре саған о. Өзі аға келген о. Әм мал. Мал да бұл мал. Әуір қалас көз. Аңшын бас. Күт бар батыр. Секіш күт бар батырға. Я. Күт секір секір. Өліп қалсай. Аңшын бас космонавт өмірге көп адам астанады. Роп роу роп роу. Жұрдан қайдасың? Көті бар батырда. Секретінде нөне фчу деп секретінде. Ош. Малы егіз таза. Ешак дейсің. Айбай. Айбай. Топ қона йо. Не деген скил мұна йо. Пум, мәй берем ға шанс сұсының ба. Жо, нөлі бірінші неме өлтіре салам. Бірінші атынет жағаз. Ше, маняк болам, сталдың ба шанс жоқ. Маған бәрі бір. Мен саған шанс бердім ғой бағана. Жо, жо, шанс жоқ. Мына екінші ұстап алуым болды. Жо, жо, жо. Плыш лақтыр деді ма саған біреу. Кет әрі. Ә, бәрекелді. Көді бар батыр. Көді боқ батырсың сен. Көді боқ. Бір болды шықымен жүретін. Е, ой, ой, ой. Айтқан жоқпын мен жандос сені. Айттың сен. Да, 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 Резк топер. Я нам шапсы мэй. Мэй. О, хайван. О. Барамайды, деп ойлайсың ба? Кіде тұр, кіде тұр, кіде тұр, кіде тұр, кіде тұр. Е, хайуан, ақтыра бермеші еу. Е, жалғыз, сүйе қо.
Нишер шанс берем саған, ой, ешак бас. Қасты жандыз көмекті сөйтін ғой. Қашып кеттім ана нуптан. Әрине. Қаз көті бар батыр боласың сен. Айбай, болды да, ноне, болды ғой. Тупа болды да еще. Ешқандай да болған жоқ қыз. Жүгіріп кеп тупа да болғансың ғой. Енді жаман. Ана титак титак бақ. Жо, логистикке ойлансай, жүгірдің да пример намда іштіге беріп тоқтап жуыс шықпай қалды да. Ереск бүйтіп айналдым да, сен не ағып отсың мына жерде? А жо. Лақтысы? Олет! Мэй! Лақтырмай, флеш лақтыра алмайды саған. Неге алмайды? О, мал. О, хайуан. Ой. Тіреп қалды. Неге дәрі қақ? Тіреп қасында. Пышақтап комбайға қосылды. Алына, ет топ түстім, оны едің, ет топ. Тұр, артынан жетік бейер соғы. Easy. Көт, көті бар батыр. Көт жоқ батырсын сен. Құры бар, қайуан. Достарым, досым, осы видео қылды, сіргесе, мүндетті лайктарын басып кетіндерсіне, бұған мен ұраш, әнде, но не, жанды ос, ал, давайте, сау болыңдар. Давайте, давайте. Давайте, сау.